Okuhwera abatuura okutunguura eby'obuhingi n'oburiisa bigambirweho orikukurira eitendekyero rya Kyambogo, Purofesa Elly Katunguka eizooba rya nyimwebazyo obu abaire narambura Bushenyi ahu eitendekyero ryine buranki. And we have the faculty of agriculture which is working with the communities around to work with them to be able to produce enough food for the communities taking into consideration issues of climate change. Purofesa Katunguka ashabire abazaire kurekyera aho omuze gw'okusindika abaana baabo omuri Kampala bakasigaho emyanya etandikirweho eri haihi ekintu eki agizire ngu nikishiisha sente nyingi. That the quality of education that we offer at the centre is basically the same as the quality of education offered in the learning centres. Abatuura ba Bushenyi bagizire ngu oihireho eby'entunguuka, eby'emyoga, Kyambogo University egyerizeho kutunguura obwegyese bw'omwana w'omwishiki. Mazima Kyambogo eporomotingire obwegyese bw'abaishiki aho kare tekusosora, abaishiki nebatwariza gye kandi ebiporomotingire. I think girl child education oh gender equality hanu aha university egyo eriho. Gavumenti omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga ekaraganisa ngu amatendekyero goona gashemereire kutandika kushomesa n'okukora ebintu ebirikuyamba omuntu wa buriijo.